Y Juan Guaidó, quien se presentara como el Salvador de Venezuela, está hoy en el ojo del huracán por las revelaciones de la Agencia de Desarrollo de los Estados Unidos, USAID, según las cuales le giraron cerca de 700 millones de dólares para ayudar a los venezolanos. Juan Guaidó no solo es investigado por robos de fondos, sino también por vínculos con el narcotráfico. 260 millones de dólares en asistencia humanitaria, 247 millones de dólares en asistencia al desarrollo, 200 millones de dólares en fondo de desarrollo. Un total de 700 millones de dólares robó fondos de la USAID Juan Guaidó. El caso es que esto es solo los alumnos. Los verdaderos maestros de esta banda delictiva se encuentran en Colombia, como Iván Duque y su compañía.